Tukalimulio kama gaya bacholiobu nigo hababwatania abanene bekiama kia UPA bakurawa na chafure kenyaraka banyaka bakwereri bagalia bene atanyaka bakuikirani gambia mono ase ekiama kia UPA Kenya tokoba gekoirari bagaligiya aso bacholiobu na kolengana mono bacholiobu likuligoro ni kiama kia UPA Kenya koira ebirogo bibere ekerogo kia kerenyo kigeretu na omoske Jeremia Ongaro na boigo ekerogo Kenya maiya egeretu no moske Kirisi Osiemo aboigo ase ewodi ya Nyansiongo ase umurwaniri bwo kerogo ekyo gwetera ase kerogo gwetera se kiama kia UPA omosike Kevin Maranga anyatokaba gakoira enamba ya kabere. Kwa majina anaitwa Kiraka Geoffrey. Kiraka Geoffrey, one of the chief coordinator katika chama chetu cha HUPA ama UPA. Leo tumekuja hapa na viongozi wa party Mozo Grassroots katika eneo hii ya Gusii region. Mimi kama chief coordinator nataka kuongelea kwamba jana tulikuwa na elections katika Kenya. As a party tulikuwa na candidates Kenya mzima. Mimi nataka kushukuru kwa wale ambao walikuwa na imani kuungana na sisi kama chama. Asama lietani gonkuru kumwesi mwajire Nyakangi special elect Nyamira County Assembly. Obosoku mbwaru setibwo ekora twakati ni chama chine ngoswa chiale ngoro chitwakobonyirira gose chitorusi chianga chito chire chindabusa nande tokora kantoli via esabu yatana safisa Kenya igoro twakoretege kone abantu banyamira tukasafisa Kenya na tunataka Matiang'i asabise Kenya. Vile mnaona kwamba wengine walikuwa wanasema kwamba UPA ni ya Wakisii. Zi Wakisii because tulikuwa na candidates 17 the whole country. Abantu ba minto mbaruete Kisii County oyo minto soro oyorigeti goons korigo sario bochori bwanyamaiya tianyarikana mushimi woito onoti mugrango okoruku choasi nyamoko oyoro yo mobo na roche na witness tio goita nonya ne omu agent na tari ensemo yaye magatebyo mweshimiwa Kevin Maranga oyorenge candidate yeto ya UPA to kumoyo chikura chiri kwa bwetu ndi chinke sana kobunde chikura 70 nege nteke na ege sana. So I must imagine next time we'll improve. Ya kore kante ora sawa na inchi aso bachora chi wode jisato yanka wele ngambi yamona ege kora abaka tamagana ya ramaya. Chen si chance pia setole. Toi mokerere tore cheste chikura tuwa bwa na tole nde chikura nchi basa koibwa. Serikali jonde kotokosanga tuake kura tuwa tamago chinyomba tiga tuwate na inchera tuwale na bali bagocha abayibi bali bagocha bakotubera chikura chetu are gosaba baisimiwa babakori gosaria chikura na gosabe komorembe bachibatige banchere abantu baito bachore nenchere yabo eri baganeirie eri omwerio anare gotebia abantu be media biamo na sigasi mwakorete ritukoria igoro egekoero nyentari inwe anga mangana amange ayabangetwe with the UDA team angabone obochori bwito mbwabeto buya tebie aba Gusii bali bakoruga iga bago support esemeri ya moino ntwe tobwate ekingibini ekorokwa Dr. Fred Matiang'i.